Kawéntenan lowongan kerja sané katureksain diskriminatif saking silih tunggil hotél ring Pecatu saha wénten ring média sosial, kaaptiang sumeken kaarepin olih pemerintah. Napi malih parindikan puniki taler prasida ngaonang karajegan NKRI. Pemerintah wiadin sané ngamongin parindikan punika kaaptiang sumeken ngicén pamidanda majeng hotél sané ngunggahang lowongan kerja loker sané diskriminatif. Ketua Gerakan Anti Korupsi Indonesia Garansi Bali Nengah Pringgo ngaptiang pemerintah pamekas gubernur digelis ngambil pamargi. Napi malih parindikan puniki nénten apisan kémanten. Pemerintah katureksain kirang sumeken ngarepin parindikan puniki. Yéning karyawan sangkaning parikrama agama ipun kantos sering libur, sané nuénang usaha wiadin pengelola prasida ngambil kawijakan tanpa diskriminasi. Yéning kabangyang, parindikan sakadi punika prasida ngaonang karajegan NKRI saha nénten anut sareng program pemerintah sané ring pungkuran puniki banget uleng sajeroning nincapang karajegan NKRI. Setelah saya membaca di koran bahwa ada perusahaan yang mengkhususkan bahwa dia mencari non-Hindu, ya, dikatakan karena tenaga kerja Hindu itu banyak libur, itu adalah hal yang sangat mengecewakan kami, di mana di saat negara sedang membangun kebangkitan daripada NKRI, justru akan menjadi rasial. Tapi mudah-mudahan kita orang Bali tidak terpancing. Di sini Pak Gubernur dan DPR harus segera mengambil tindakan memanggil yang bersangkutan, pengusaha itu. Pengusaha itu adalah berada di tanah Bali, di mana tanah dipijak, di sana langit dijunjung. Krama Bali kaaptiang wicaksana saha nyuksrahang parindikan puniki majeng pemerintah mangda nénten kantos ngaonang karajegan NKRI. Trimaja Bali.